Kaham jutan blog nai tong nai rong no ke te sahan hai lam sopiro ani tini ni ketal blogo ke norok bahai tong bai kha khai jotong kaham tong na hanai gang go kaham no ke mia phaima bole ri thang kang ke mamu songte akote te bole sukang kang ke thumani bole ri thunga ke dati basa simalia nge thaising hai so basa oi makhano soya ko oi mamui boksai mar kha mai bo khusuka na nge amse ke thusuka basa simalia ase dini ke phungni 6ta hai rokon ke na sisai payuta dini lang basa mase sara 9ta baji thanga ke ba markhe ler suka gabono tinin blog iko phungjaran simin start khaisena inke tinin an blog no popular simin pathik jora nai tongdi inke nai rok jodi hamjaka inke ba like khaidi comment khaidi te buni bo share khaidi ke jara an channel o ketal tongnai ro ano subscribe khaije rongte khairna bagibo tapokdi inke ang tini tambo mui song phunga norong no ke mia muya ketui jatui phaima tongo inke abono no tini buti khai sungui chanai kangrong 150 amo bo pisongni nokni no ke khundru poiroi thas ke sungui chasinai kete logi o tam khaijak to saime ko to maisok khima marni tongsuka fungjorani moi kangrong 150 kete muya ketui jat omongkai tegesa kangrong baji khlai rekha ani mui rok bo mun bai kha hingke tabung ke maisa sina hne mai bo khurina kha mayo khoimani marung suka hne mairok bo chabai kha hingke yang nokhorjaknai hingke bo nogo amsake kam bangmani khlaibano khlaibeya hingke tui rok bo tukui musui nakha tese baira rogo nokhorjaknai tongo hingke ba tingui paikha nokhanani bagoi hingke bairo hingke bo amsake satung tungmani hingke nokhana se selai tongsu hingke ani to sati bo nos tongmani swnamna hino swnamjak emang tongkha jora maya ni bagoi hingke skap to matalang sinai no hingke je satung tungma modi hingke wati waya wata tongkha ini tongkha bairo amsake satung tungmani ini tongo nahari tungmani amsake tungo buk jotono to paibai kha nokhor sinai baire o tini amsake satung tungmani satung markhene chiring suka hingke mokol rok phiyogoi se malia o satung o hingke sati bo swnamna himani swnamjak emang wngoi tongsuka sati kwrwi mangse skap khumui mala sisu hingke tabo dang sokpai khe bai songdo hingke tabo kisa kam rok ani pai granai 2000 years later. hingke kam rok bo ani paibai kha hingke tabo hingke nokhor sinai hingke bairo nokha kosom wngjak watui da wairwno jani hingke amono se wanai tongsu fungjora o gasike satung tungmani tabuk wngmala watui se wawi tongsu bisongni nogo phaijak te nogo thaleya tini hingke tese tam nogo thangka haina sariko nokhor pinani hingka hingke ah lama himna bo sela suka hingke tabo kwkwisong ro bathangnai hingke ani sati bo kwrwi hingke baisongni sati se tubui maphaso watui bo amsake bang suka hingke ba bongro kisa asugoi kok sai tongma se srapjani bisingo amsake watui wamani hingke tabo kwkwisong ro haboi kisa rest khainai buni rok bo phaiui srapjak hani kok rok saba koi rogoi tongmasa bufrujani mukturi bo thangui paikha sai se manangleiya hingke tabo baire o kisa nokhorui naiphaimansa nokha ekdom kosom wngjak hingke sari bole nokholaina hino hingke nokha se sommani markhe no marung suka naigari nokha se bahaimoi tongkha amsake wasungai tabuklai nokha se nukha da bahai ke nokha somjak hingke tofano tabo ang to ready ni paijakno bwkhani simi khaina khangani paikha hingke kwkwi ready ni tongo kwkwi ready hingui paikha hingke ma nokhornai buni kisa bank mane ATM o kisa samung nangui tongkha ta hingke hani bagoi ma thangnai jesakke bano tini thangna nango hingke miyasa ang bini ro khum bina bo nugui phaimanta mohai colour hinui ase o jaga o phaiui nugui tongkhaikha naithogo markhe kahama o jaga o tongo naithogo colour markhe no malia tini te wati se wawi su tabuklai wati amsake kwbangma khe wawi tongkha nari bongkerui tongkha srapjani bisingo no
Waterok thagui akugui tabung hingka sok pailaiya bazaro kisa hati rok khailainya hinui hingka angkhe to kakumukso paina hinui phaimani hingke muiya bai khe abondoro khaisana hinui hingke muiya bai abondoro bo chana muchungui tongkha hinui hingke tabuk kisa baja hati rok khlai paigeranai. Hati rok khlaibai akubai tabung ke parlour dogano hablaijak mokol bori swlaijak hinui hingke angkhe to swijagui paikha hingke tabung ke kwkwi swijagui tongo hingke ang bo mokol bori swiya tongui swima ba tamo baswk yok suka bahan swk fulima haingui tongsu. 2,000 years later. Nogo phaiye hapaye dress rok change khaina kha nari bahan sak sai tongsu mo joto no guriwe hingke mokol bori bo swijaya balokha hingke haini bai tini swima sai tamo baswk yok suka nari mo bahai tongkha oro pura chak sajak camera hingke asuk to sijak hai chak sai tongbai kha goda fuli no jani mokol ba agi rogo hingke swiya balogoi swika hingke mokol rok fuli phaio ani tini ni horni mui bo songui paikha hingke songmale tamo huma hai haluk bazar mungsa khaireka hingke te muiya moste mungsa khaireka hingke tini horo omo bai ni mai chasinai hingke songno bo selaimani daily tamse songui chana hima hai hingke mwkhwtwng to tongkho hingke fungjora ni simi bo ang bo nokhor mani hingke fungjora simi se je tui tugui thangmani hingke bazaro hapka akukha hingke tungflamani bagui tebosa tugui manakha hingke tini ni vlog amsuk jora nung sinai norok bahai hai next vlog o malai siwano tata hor kaham.